Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар ду, цхьана хьолехь, цхьана хенахь зуда кхузза йитча, иза кхузза йитина лорур ду я цхьаъ йитина лорур ду? Шеко а яц, АллахӀ Дала боху: «Ат-талакъу марратан», зуда йитар шозза ду. Цо хӀун гойту аьлча, кхузза йитина йолу зуда, кхузза йитина йолу зуда, иза юхаяло мегаш дац кхечуьнга, «хьатта тункихьа завжан гӀайрахӀ». Кхечу майрачо и яла яллалц, кхечу стага и яла яллалц, кхузза йитина йолу зуда юхаяло мегаш дац. Амма цхьана хьолехь, цхьана хенахь, ас хьо йитина, ас хьо йитина, ас хьо йитина аьлча, и кхузза йитина лорур ду я цхьаъ йитина лорур ду? Цу хӀуманна имам Ахьмад ибн Хьанбал, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо хьадалийна долу хьадисехь, Ибн Ӏаббаси некъехь, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна, хьадисехь боху: «أن أبا ركانة طلق امرأته ثلاثا، فحزن عليها، فردها عليه النبي صلى الله عليه وسلم، وقال: إنها واحدة». Элчанна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам, веана цхьаъ. Цо шен зуда йитина хилла-кх, ас хьо йитина, ас хьо йитина, ас хьо йитина аьлла кхузза. Цигахь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза цхьаъ йитина лаьрра. Цигахь Элчано иза, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаъ йитина лаьрра. Иштта цул хьалха кхин деана хьадис ду, баккъалла долуш долу Ибн Ӏаббасигара, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна, цо боху: «كان الطلاق على عهد النبي صلى الله عليه وسلم وعهد أبي بكر وسنتين من خلافة عمر رضي الله عنهما طلاق الثلاث واحدة». Элчан заманахь, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакрин заманахь, радияллаху Ӏанху, иштта Ӏумарна тӀе кхаччалца, кхузза йитар иза цхьаъ йитар лорура боху цара. Кхузза йитар иза цхьаъ. Амма и хӀума дукха лачча а даьлла, дукха эрча а даьлла, ас хьо йитина, ас хьо йитина бохуш, и цхьаъ ларарна, и чӀагӀдеш нах цу тӀера бух тухуш, Ӏумарса иза хийцира боху. Амма вайна хӀун метта хьадисехь билгал долуш дерг хӀун ду аьлча, Элчан дуьххьара вай дешна долу хьадисан тӀе а тевжина, «فردها عليه النبي صلى الله عليه وسلم وقال إنها واحدة» аьлла долу хьадисан тӀе а тевжина, кхузза йитина йолу зуда цхьана меттехь, цхьана хенахь иза цхьаъ йитина лорур ду. Амма таханлерчу дийнахьа дукха нах бу, юкъахь бераш долуша, пхи берий хуьлу, ворхӀ берий хуьлу, къанбеллачу хенахьа, ас хьо йитина бохуш. ТӀаьххьара кхузза йита а юьтий, дӀасакъаьста вайн дукха хууш ду и хӀуманаш. ХӀора дийнахь боху санна, валлахӀи, хоьттуш ду и хӀумаш. Тхуна юкъахь бераш дара, ас сихвелла зудчо хӀара цхьаъ аьлла, важа аьлла, йити ас и зуда, хӀун дийр дара боху. ТӀаккха ахь цхьа маго лууш санна къамелаш до. Ахь юха и маго лууш, хӀунда аьлча вай хьенехо магийна суна ала атта хила. Амма вай бакъо ма яц и хӀума магада я хӀума мага ца да. Вай я олуш дерг суннатехь дерг ду, хӀара хьанал ду, хӀара хьарам ду, хӀунда аьлча АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, я Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатехь боху аьлла. Цундела шена кхидӀа и магада гӀерта ца гӀерташа, гӀоле дерг шен бераш хиларх терра Ӏад Ӏар ду. Масала, зуда, зудчуьнца дов даьллехь, кхин хиллехь, юкъахь бераш делахь, юха ша йитча юха цхьаммо ялор яра те бохуш, ша иштта лелар валахьа, чуьра ара а вале, цхьана кӀиран дӀагӀо, цхьана са дӀагӀо, кха юханехьа эрна ойланаш йийр яц, хьо ваьшта виъчхьана, изий ваьшта йиъчхьана. Юха кхидӀа Ӏийр ду шуна. ДӀаала, нагахь санна хьо иштта кхин аьлларг деш яц, масала, я со дӀагӀур ву алий. ГӀаддайна боху ду, бохуш ду ас иза, хӀунда аьлча юкъахь бераш делахь. ХӀунда аьлча юха йита а йитина, юха муха магор яра те бохучул а и дар гӀоле ю хьуна. Юха муха магор яра те бохучул а и дар гӀоле ю хьуна. Цундела къанбеллачу хенахьа вайн дукха ду и хезаш таханлерчу дийнахь гуш, пхи берий, ворхӀ берий долуш, валлахӀи, зуда йита а йитий, юханехьа юха муха магор яра те бохуш. Кхузза йитина йолу зуда юха магор цхьаллиг цхьа хьал цуьнан да дац, цунна цхьа хьал бен, дӀахаийла массарна. Кхузза йитина йолу зуда, и магош долу хьал цхьаъ бен дац цунна. Иза шен кхечуьнга маре йоьду, маре яханчуьнца иза хуьлу, тӀаккха юханехьа шен нис ца делла цӀа йиъна-кх иза. ТӀаккха хьаяло мегаш ду и. Амма нагахь санна юханехьа кхуьнга хьаярхьама маре яхана яханехь, тӀаккха а дац и мегаш. Цундела шаьш юха кама-Ӏарш хьоькхур ялахьа, ша хьо оьгӀазваханехь чуьра ара а вале дӀагӀо, и зуда хьан кочара йолуш яцахь. Юха и йита а йитина, делахь, оьгӀазваханчохь и кочур ца яьлла йитинера аса, хӀинца юха муха магор яра те бохуша, айхьа къамел дийр делахьа, и къамел ца дархьама, неӀ тоха и дӀагӀо кӀиранна, баттанна, и ваьшта яллалц аьлла. Зуда, хьо ваьшта яйъиний, и ваьшта йиънехь тӀаккха хьан вогӀу со, ца йиънехь кхидӀа дӀа Ӏий хьайна аьлла. Хьайн берашна хӀун дара деш аьлла. Амма ма леладе и хӀуманаш, цкъа йита а юьтий, юханехь маго гӀерташ. ХӀунда аьлча шуна и маго аьтто бац шуна цхьаллиг царна, шуна и маго бакъо яц шуна цхьаллиг царна. АллахӀ Дала боху: «الطلاق مرتان», зуда йитар шозза ду боху. И бохург ду. Дуьххьара йитчи схьаяло йиш ю хьан, шозлагӀа йитчи схьаяло йиш ю хьан. Амма кхозлагӀа йитахь схьаяло йиш яц, цхьа кхечуьнга маре яххалц. Нагахь санна кхечуьнга маре яхча хьуна оьшур яций? Кхечуьнца хилча хьуна оьшур яций? ТӀаккха къурд бай Ӏад Ӏе. Амма хӀан-хӀа, хам пусар яц бахьа, тӀаккха-м ша кхин ду. Цо хьо ца витахь, тӀаккха юьтур ю ахь. Цундела доцца аьлча, цхьана хьолехьа, кхузза йитина аьлча, иза цхьа оза йитина лоруш ду, делахь и цхьа оза сиха кхин цхьа оза, кхин цхьа оза олий, и шайн бакъонаш ю, дукха сиха чекхйоху цара, ларло, шаьш дахконна девлла долу хӀума да ма де. Валлаху аӀлам. Кхетта хир ду-кх шу.